Hadi gidelim. Ertuğrul! Ertuğrul! Hem senin hem babamın canına kıyan hainler bulundu ana. Cezaları kesildi. İkilikler, fitneler sonunda bitti. Rahat uyuyasın. Şükür ki içine düştüğüm gafletten sonunda kurtuldum. Bundan böyle hem sana hem obama yaraşır bir bey olacağım. Hainler, zalimler, kansızlar bundan böyle Allah'ın izniyle obamızdan ırak olacak. Beyim. Dodurga'ya yakışır bir bey olduğunu ispatladın. Gayrı rahat olasın. Anan da baban da huzur içindedir. Beyim. Gayrı diri diri mezara koymayasın beni. Sana nasıl güvenebilirim Gökçe? Sana inandım. Seni sevdim. Seni otağıma avrat yaptım. Beni otağıma diri diri gömdüğünü görmez misin? Destur. Ağabeyim nasıl Selcan Hatun? Dimdik ayağa kalkacak inşallah. İnşallah. Sungur, Ertuğrul, bitti mi? Bitti ağabey. Gümüştekin'i obaya getirdik. Peki o 2 yılan? Aytol'un öldü.